comme le Père m'a aimé, moi aussi je vous ai aimé. Demeurez en mon amour. Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez en mon amour. Comme moi, j'ai gardé les commandements de mon Père et je demeure en son amour. Je vous dis cela pour que ma joie soit en vous et que votre joie soit complète. Voici quel est mon commandement. Vous aimez les uns les autres comme je vous ai aimé. Dans ton royaume, souviens-toi de nous, Seigneur. Souviens-toi de nous, Seigneur. Vous aussi, maintenant vous voilà triste, mais je vous verrai de nouveau, et votre cœur sera dans la joie, et votre joie, nul ne vous l'enlèvera. Jusqu'à toi, Seigneur. Nul n'a plus grand amour que celui-ci, donner sa vie pour ses amis. À présent, je quitte le monde et je vais vers le Père. Vous croyez à présent? Je vous ai dit ces choses pour que vous ayez la paix en moi. Dans le monde, vous aurez à souffrir, mais gardez courage, j'ai vaincu le monde. Comme toi, Père, tu es en moi et moi en toi, que aussi soit un. C'est vraiment pour le monde entier que tu as donné ta vie pour le salut des hommes. Ceux qui ont vécu au long des millénaires avant ta descente parmi nous sur la terre et ceux qui vivront jusqu'à la fin des temps. Et tu as vécu cela une fois pour toutes et pour tous. Voilà pourquoi nous pouvons élargir notre prière aux dimensions universelles. Dieu Tout-Puissant et Tout-Aimant, écoute nos supplications et dans ta bonté, daigne nous exaucer. Pour ton Église qui veille auprès de toi en cette nuit et attend dans la nuit ton retour glorieux, Seigneur Jésus, par la nuit de ta passion, où tu as souffert pour elle, nous te prions.
peuple Israël selon la chair, qui écoute ta parole dans la nuit, en espérant l'aurore de ton royaume. Seigneur Jésus, par la nuit de ta passion où tu as souffert pour lui, nous te prions. Qui vivent dans la nuit de la guerre, pour ceux qui sont enfermés dans les ténèbres de la violence. Seigneur Jésus, par la nuit de ta passion où tu as souffert pour eux, nous te prions. Je crie même la nuit, et tu ne me donnes pas de réponse. Mais toi qui demeures dans ton temple saint, tu es la louange d'Israël. En toi, nos pères ont mis leur foi, ils avaient foi et tu les as sauvés. Vers toi, ils ont crié et furent délivrés. En toi, ils avaient foi et tu ne les as pas déçus. Et moi, je suis un ver, je n'ai plus rien de noble, rejeté par les hommes. Méprisé par mon peuple, je suis comme de l'eau qui s'écoule et tous mes membres se disloquent. Mon cœur est comme de la cire, il fond. Au milieu de mes entrailles, ma gorge est desséchée comme un tesson, ma langue est collée à la mâchoire. Tu me couches dans la poussière de la mort. Une meute de chiens m'a entourée, une bande de criminels rôde autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds, on peut compter tous mes os. Ils m'observent, ils me surveillent, ils se sont partagés mes habits, ils ont tiré au sort mon vêtement. Mais toi, Seigneur, Seigneur, ne sois pas loin de moi. Ô ma force, viens vite mon aide. Arrache mon âme à l'épée, aux griffes du chien, arrache ma vie. C'est l'unique qui me reste. C'est de toi que vient ma louange. Au milieu de toute l'assemblée, j'accomplirai les vœux que j'ai promis en présence de ceux qui m'adorent avec crainte. Les pauvres mangeront, ils seront rassasiés, ils loueront le Seigneur ceux qui le craignent. Que votre cœur vive à jamais.
les nations se prosterneront devant sa face. Ô Seigneur, la royauté, qu'il domine sur toutes les nations, devant lui seul se prosterneront ceux qui dorment dans la terre. Devant lui s'agenouilleront ceux qui descendent dans la poussière et ceux dont l'âme n'est plus en vie. Et les descendants de ma race serviront le Seigneur. On proclamera le Seigneur à la génération qui vient. On révélera le salut au peuple qui va naître. Voilà ce qu'a fait.